Solwata Blo Yumi radio show. Let's straight talk and share stories about our fisheries and how to keep fisheries blo solo. Join us every second Sunday of the month at 6:45 p.m. as we work through issues and share the right information about how to keep fisheries blo solo. Lo Solwata Blo Yumi program tude, mi hapi tumas that mi save sidaon wetem delegation we kam from Malaita Province. Olgeta travel all the way down, kam lo Gizo, fo joinim nao disfala World Fish Symposium, we olgeta lukluk lo scaling up blo CBRM lo insaed lo Solomon Islands. And lo disfala kakam blo mifala ya, olgeta community workers o advocates we olgeta wok insaed own communities blo olgeta duim CBRM finis nao, olgeta kam tu fo take part and searem experience blo olgeta. So olgeta lo Malaita, Isabel and Western Province nao, olgeta kam tugeta fo stori abaotem experience blo olgeta. So bae mi askem fastaem first one fo hem storim hu nao hem and wat pat lo Malaita nao hem kam from. Okay, mi nem blo mi Stanley. Mi kam from East Fataleka, and mi representim Manu Conservation. And very luckily two other conservation group olgeta kam in, olgeta get interested lo wat nao mifala duim. Hem i namely hem Sangorian Odo and then Olufera group. Hem nao olgeta kam in moa distaem. Lo saed lo conservation area blo yufala ya, hao nao gogo yufala decide fo yufala mekem hem conservation? Ya, afta wea olgeta group lo fisheries wetem World Fish olgeta kam duim scoping. And then afta scoping ya nao, then mifala tekem kam lo Auki fo duim training, and then afterwards mifala go bek go, mifala start fo duim insaed lo communities wea mifala gogo raon fo duim olgeta awareness. And then mifala have to find out hu nao olgeta pipol olgeta onem olgeta resources. So afta mifala duim olgeta things ya gogo mifala completem, then mifala start fo mek tabu lo olgeta places ya. Mekem whatever marine resources wea yumi garem lo si fo olgeta kam baek moa. Nao since yufala mekem, yufala lukim hem garem, hem kam baek, fish kam baek? Ya. Mifala start wetem community blo mi fastaem lo Manu. Mifala start lo Manu fo first trial of 3 months. And then afta mifala trial lo 3 months ya, coronavirus hem kam. So afta coronavirus, at the height of coronavirus, olgeta pipol olgeta kam askem mi, mekem mi save openem baek fo olgeta. Because olgeta faendem hard taem nao fo gogo raon fo faendem olgeta wat nao olgeta nidim lo si. So mi have to folom wat nao olgeta pipol blo mi laekem. Then mi openem baek fo olgeta, olgeta yusim finis. Then afta corona hem finis, mifala putum baek moa nao olgeta tabu ples ya fo stay as olsem mifala start lo beginning. And hem kasem distaem, mifala still mek tabu yet lo olgeta places ya. So taem yufala statem ya, yufala mek tabu lo hem ya, yufala mek tabu lo olgeta area we olgeta fish hem bonbon ya, o yufala mek tabu nao lo full reef ya? Mifala mek tabu nao lo full reef we mifala everyone, mifala tok lo hem o mifala agree lo hem fo wea nao mifala mek tabu lo hem. Not full reef, but certain places we mifala laek fo mek tabu lo hem. And then olgeta other places bae hem free so that olgeta pipol save go lo hem fo duim whatever fishing olgeta laek fo duim. Lo Fataleka, lo saed lo income olsem, pipol kasem fish ya, olgeta kasem fo kaikai o fo mek mane fo selem? No, mifala, once mifala kasem fish olsem mi fo kaikai nomoa nao, because saed lo marketing fo Auki nao hem hard fo mifala. Due to road hem no gud moa, then access lo transport hem no easy fo mifala. If mifala laek fo kam raon lo si, hem farawe fo gud tu fo yusim outboard motor. So mifala faendem fish just only fo kaikai nomoa. Hem interesting ya, because yufala lo Malaita, I think, yufala kam lo disfala symposium o workshop ya, yufala olgeta stories yufala herem from Isabel and West, hem givim yufala any idea fo hao yufala save go moa o mekem hem big moa o help lo olgeta nara community fo mekem olgeta kam in moa o sem tu, o you think that hem nidim lelebet taem moa and waka moa fo duim olgeta things olsem? Yes. As mifala learn from olgeta other friends blong mifala, hem givim mifala hope that mifala bae mifala have to go ahead moa. Mifala have to duim waka moa, mekem other friends blong mifala lo other communities tu, olgeta lukim wat mifala duim, and then olgeta tu bae save move in kam lo for disfala program, mekem saed lo marine resources lo mifala lo nara saed lo Eastern Region, hem save kam baek moa. Yumi go lo nara pat lo Malaita moa. Ya, yu introdusim yuself moa. Hu nao, which part lo Malaita nao yu representim? Mi nem blong mi Steven Kito. Mi kam from West Koyo. And yufala garem olgeta reef tu, yufala lo saed si, e? Ya, mifala, mi man stei kam lo bus, but lo eria go kasim si saed ya, mifala nao onam. So taem yufala statim conservation saed blong yufala ya, yufala hao nao gogo yufala ting fo duim? Yufala no lukim fish nao, o fish hem lelebet had olsem nao gogo yufala decide fo mekem? From scoping wea World Fish olgeta duim lo hom nao, bihaen mifala decide fo form, then mifala start. Mifala start ya, sevenfala communities nao mifala gather together fo stori abaot bifo mifala kam fo putim decision lo hem. Like since yufala mekem disfala saed ya olsem ya, yufala lukim kaikai lo si hem kam gud nao distaem? Distaem hem start fo kam baek. Mifala putum first test, mifala traem, but hem no klia gud lo pipol, so samfala pipol olgeta stil no folom wanem nao mifala putum. Then mifala lelebet break out for 6 months only. Then afta mifala kam baek agen fo sit down moa, diskasim wat nao problem wea hem kosim samfala wea olgeta no folom ya. Mifala faendem aot that interest blong samfala, and samfala garem problem. That is why problem saed lo sele nao, that's why samfala olgeta brekem ya. Brekem ya. Ya. So mifala faendem aot, then mifala gatherem mifala together moa, then mifala start again. So until today. Wanfala eria lo hia nao, Rinda, wanfala participant blong yumi, wanfala woman, hem olgeta lo aelan blong olgeta lo hia lo Kolombangara, olgeta mekem kaen ya, then olgeta lukim that if olgeta just satem nomoa reef nating, but olgeta no faendem nara wei fo pipol fo mek sele, hem had tu ya. So yufala lo dea, taem World Fish hem kam tokabaot lo yufala, olgeta luk lo things olsem tu, wat kaen olsem alternative lifestyle. Minim, if yu satem samting wea pipol save mek mane lo hem o kaikai lo hem, then wat moa nara samting yu soem lo olgeta, o yu satem diswan, then yumi save mekem, maybe yumi farming, o yumi plantim cassava go sel, o yumi duim nara samting. Yufala duim datwan tu? Lo eria blong mifala, wanfala eria wea hem lelebet had tumas. Mifala no garem eniting moa beside, like coconut o samting, mifala no garem ya. Only wea mifala survive nomoa and faendem sele nomoa lo si. So nomata olsem, mifala lukim that resources ya hem start fo run out due to population. Ya, staka pipol. Ya, staka pipol nao. Ya. So olgeta over harvest. Ya. So datwan nao mifala lukim and mifala laek fo putim baek stock. Mifala trae fo putim baek stock. And hem lelebet had. Mifala faendem lelebet had. But lo security saed nao mifala strong lo hem. Fo luk afta, ya? Fo luk afta. Ya. Mifala seleva nomoa. Ya. Because diswan eria blong mi hem luk olsem hem lo tribal, tribal land. So nomata olsem hem isi lelebet. Isi lelebet fo kontrolim. Ya. Because no eni different pipol nao lo eria ya. Ya. So hem nao wanfala samting tu ya. If yu stei lo wanfala ples wea only wan traeb nomoa sidaon, hem isi ya. Taem yu duim things olsem, taem yu garem olgeta difren grup olsem lo hia lo West ya, hem lelebet had tu ya. Bat yufala, ating hem isi lelebet lo yufala lo Koio ya, bikos yufala save, o yufala seleva nomoa ya. Yufala agri, yufala go ahead wetem nao ya. Ya, so hem gud fo herem dat at least hem soemaot samfala gud samting hem kamaot from conservation blo yufala. Yumi muv go lo neks wan. Fo hem storim lo wat nao. Yu representim which grup nao? Mi representim grup lo Manawai. Vilej blo mi nao lo Manawai, long Eastern Irian Malalete Province nao lo. Ma nem blo mi Frank Hatahiri. Yeah. Mi also a chairman of this group, yeah. So mi kam lo hia fo atendem disfala workshop lo WorldFish lo hia. And same time hem mekem hem gud tu so that I could come here and learn from other places here from Western Province. Yeah, from experience. From experience blo olgeta. And at the same time, I bring it to my communities and implement them samfala ideas and things from this place to my community. Taem yufala decide fo mekem disfala eria blo yufala fo stat fo manejim ya. Hem no rili olsem, yumi no se yumi konsevim tumas o yumi stopem ya, yumi trae fo manejim ya. So yufala taem yufala fes trae fo garem disfala aedia ya, wat nao mekem yufala gogo yufala tingting fo duim? Fis nao hem stat fo kat daon o wat nao? Okay, actually olsem ya. Lo eria blo mifala, mifala garem olgeta fishing grounds ya. We even surrounding disfala harbor blo mifala ya. That's one of our fishing grounds. We used to dive in and we used to deep sea fishing and yeah. Okay. At the same time, olsem, and now, from until now, mifala lukim dat saed lo fis, bae mifala sot lo hem nao. Then population grow big and go, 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 yumi ova nao. So mifala decide so that mifala se yumi should have to conserve some of the part of in our area lo hia, yeah? So that to recover the fish, yeah? And yumi no gat marine resource blo yumi, products blo yumi finis nao. Not only mifala preservim o conservim fish only seleva, but even olgeta mud crab, mangrove blo mifala, yeah, most important because hem nao habitat blo olgeta, ples blo olgeta sapotem fis lo hem tu, yeah. Hem nao datfala mangrove, yeah. So we are not trying to doing this time. Yeah, true. Lo saed lo afta yufala putum daon disfala tambu ya, hemi soem lo pipol dat olgeta lukim dat kaka i kam baek? Of course. At the moment, olsem insaed lo vilej blo mifala o eria blo mifala, there are three conservation area inside here. That's one hem exist fastaem ya. Mifala lukim dat hem start recover this time nao. So it make us to be take that model, yeah? Yeah, so that mifala try to make it in the other two moa. Yeah, yeah. Nao, samtaem olsem olgeta komuniti klosap lo yufala, olgeta save interes taem olgeta kam lukim ol things ya? Yes. Olgeta garem knowledge and thinking about it. Yeah, man. If sapos yumi konsevim olgeta ples blo yumi, bae hem olsem fis o whatever marine product blo yumi, bae yumi recover nao. Yeah. Other places yumi no stopim, samfala yumi have to preservim fo ples fo consumption blo yumi tu, fo use tu. Yeah. This one yumi putum as a fish stock, yeah. Ples we fis save kam lo hia, any spill out lo dat wan, yu save kasem aotsaed. Yeah, yeah. Hem gud fo herem dat wan. Lo saed lo olsem olgeta yut blo yufala, olgeta woman blo yufala, tek pat tu lo disfala waka? Yeah, actually, mi organisation mi, disfala grup blo mi, mi inkludim olgeta youths, inkludim olgeta, olsem gender balance nao. Woman kam in, yeah. Olgeta men, yeah. Yumi everyone must take part. Yeah. Solwata Blo Yumi radio show lets straight talk and share stories about our fisheries and how to keep fisheries blo Solo. Join us every second Sunday of the month at 6:45 p.m. as we work through issues and share the right information about how to keep fisheries blo Solo.